Dh'iarr an sgoilearan bruidhinn riut, tha iad car an dragh mu do dheidhinn. Bha do mhàthair ag ràdh gu bheil thu a' cur seachad cus ùine leis na headphones ort. Nach eil thu a' smaointinn gum bu chòir dhut a bhith a' cur seachad barrachd ùine anns an t-saoghal seo? A bhith a' dol dhan taigh-dealbh, a' cluich le clann eile? Innis dhomh ciamar a tha thu a' faighinn air adhart anns an sgoil. Och, ceart gu leòr. Tha an tidsear agad ag ràdh gu bheil thu daonnan nad shaoghal fhèin. Cha dèan thu caraidean gu sìorraidh nad sheasamh an sin a' cluich an fhidheall le na headphones ort. Uill, cha bhithinn cho cinnteach mu dheidhinn sin.